antara menyaksikan kematian antara kalam Sayyidina Umar itu. Di celah itu datanglah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq berucap, siapa yang menumpukan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam semata-mata Rasul itu, beliau sudah pergi, akan tetapi risalahnya masih ada. Maka walaupun pada zahir itu pemergiannya Nabi itu pergi, tapi adakah pergi di dalam pergi itu? Adakah pergi dalam pergi? Kalau apa yang ditinggalkan itu masih ada lagi, adakah pergi di dalam pergi? Jawab, tiada pergi dalam pergi. Walaupun sudah akan pergi, hakikat pergi tiada pergi. Maka dihimpunkan kalam hikmah itu oleh guru-guru yang mahir itu dengan cerita itu, supaya dapat perhimpunan, keseimbangan, kestabilan, keadilan dan pertengahan. Pergi satu sudut, tapi risalah yang dia bawa itu tidak pergi. Adakah pergi dalam pergi? Pandang betul-betul. Jawab, tiada pergi dalam pergi. Adakah berpisah di dalam perpisahan itu? Jawab, tiada berpisah dalam berpisah. Walaupun sudah akan berpisah, hakikat berpisah tidak berpisah. Ini orang berkasih. Orang berkasih tidak kenal perpisahan. Yani orang berkasih ini, orang ilmunya telah sampai kepada titik pertengahan kesedaran jam'iyah hakikatan. Tidak ada farak padanya. Itu yang orang cakap walaupun jauh dekat itu. Itu walaupun jauh dekat. Sebab kesedaran tahqiq di dalam tentang sudut bercerai dan berhimpun itu, sudut berpisah dan berhimpun itu, pengetahuan sudah sampai kepada titik itu. Kita yang belajar pagi, petang, siang, malam ini, satu hari, satu minggu, satu bulan, satu tahun dan bertahun-tahun masih belajar lagi. Nak sampai di situlah, nak sampai kepada kesedaran perhimpunan itu. Ini kesedaran tentang pusatan perhimpunan itu. Tapi kalau kita tidak peringatkan diri kita sungguh-sungguh, walaupun pengajian kita, penerangan yang kita baca, paham, ingat itu menerangkan tentang perhimpunan, untuk menghimpunkan kita, pikiran kita, perasaan kita, pandangan kita, pendengaran kita, gerak diam kita itu, untuk berhimpun, untuk sampai kepada titik pertengahan itu, titik lazat itu, titik nikmat itu, titik rahmat itu, titik takrimatan wa maghfiratan itu, titik kemuliaan dan keampunan itu. Kalau kita tidak peringatkan, kalau kita tidak berterusan ingat dan mengawasi diri kita, memerhati diri kita dan jaga diri kita sehingga terpelihara dan terkawal daripada sesuatu perbuatan atau suatu perasaan, satu pikiran yang tidak selaras dengan apa yang kita baca, faham, ingat ini. Kalau kita tidak awasi setiap saat dan ketika, dan awasi kita pada setiap saat dan ketika itu dengan dasar senyum, kasih, gembira, bahagia, bukan paksaan, bukan rasa berat, bukan terasa oh kena buat begitu. Tidak ada kena. Kenapa kita buat apa yang kita buat? Karena memang kita nak buat, karena kita kasih nak buat, karena kita seronok, suka, senyum, kasih, gembira, bahagia nak buat apa yang kita buat ini. Dasar perbuatan itu, kenapa kita buat apa yang kita buat, mesti terang, jelas, nyata. Sebab apa yang kita buat ini menyampaikan kita kepada titik perhimpunan itu. Dan titik perhimpunan itu titik rahmat, nikmat, takrimatan wa maghfiratan. Kalau itulah titiknya, tentulah itu naluri kita, hendak itu, bukan ada paksaan itu. Tapi kalau kita tidak awasi
memperhati gerak diam kita, pikiran kita, perasaan kita, perbuatan kita. Mungkin pada zahirnya kita berbuat sesuatu yang ada kaitan dengan faedahnya besar, perhimpunan, terkeluar daripada perceraian itu. Tapi perhimpunan itu masih belum mengalami, merasai. Walaupun sudah bertahun-tahun beramal, masih bingung, masih lembab dan sengal. Kenapa itu? Karena tidak mengawasi itu waktu beramal itu. Syarat pertama dan utama dalam pengajian risalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, sifat yang unggul, awas, perhati, jaga, pelihara dan kawal. Ini isyarat yang kita belajar daripada yang pertama bacaan itu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Orang yang dapat hakikat a'udzubillah ini, nak tengok dia itu pergi tengok askar di luar yang menjaga bangunan ini. Pergi tengok di luar security guard yang menjaga bangunan ini. Itu a'udzubillah lah itu. Itu hasil daripada buah a'udzubillahi minasyaitanir rajim. Kesedaran itu timbul sifat awas, perhati, jaga, pelihara, kawal itu. Itu fortress bagi Al-Quran. Sebelum kita masuk pintu gerbang Al-Quran itu ada security-nya. Itu mukmin. Itu jiwa mukmin. Itu Ramadan. Itu imsak. Itu saim. Itu amal. Itu sifat yang hasil faedah daripada amal itu. Sebab itu kalau hasil faedah daripada amal itu pastilah apa yang kita buat ini bukan keberatan, sebab faedahnya besar. Faedah itu selari, secucuk dengan kemahuan insan yang di dalam itu. Tapi kalau itu tidak disedari, mungkin kita berbuat sesuatu, hal keadaan tidak menyadari itu. Walaupun pada zahirnya kita berbuat, tapi masih ada lagi malas di dalam itu. Masih ada lagi keberatan di dalam itu. Masih lagi ada gangguan di dalam itu, tidak ada keselarasan di situ. Sebab tidak diperingatkan apa yang kita buat ini, buahnya itu yang dicita-cita, buahnya itu yang dicari-cari, yakni faedahnya itu, yakni hasil wasilnya itu selaras secucuk dengan kemahuan dalam diri kita itu, bukan sesuatu yang lain. Sebab itu perbuatan ini, amal ini, perhimpunan ini ialah amal, perbuatan, perhimpunan yang sebenar-benar membawa kepada perhimpunan menjadi kukuh. Yang tidak padanya itu syak, zan dan waham. Tidak padanya itu jahil basit dan jahil murakab. Tidak padanya itu taklid. Ini sebab itu kalau orang yang sedar itu, kalau kita sedar itu, batu rangsangan, api rangsangan, bawaith di dalam itu sentiasa berkobar-kobar. Bawaith di dalam itu tidak akan turun. Lagi kita pandang, menyala di dalam itu. Lagi kita gerak, menyala di dalam itu. Laksana matahari bulan sudah keluar. Kalau matahari makrifah sudah keluar, bulan tauhid sudah keluar, dia tidak akan turun lagi. Kalau matahari ini keluar, dia ada turun. Kalau bulan itu keluar, dia ada turun. Tapi ilmu yang dibawakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak akan turun. Sebab itu khulasanya Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar itu, adakah pergi di dalam pergi, tiada pergi di dalam pergi, walaupun sudah akan pergi, hakikat pergi tiada pergi, tumpu di sana. Pusatan tumpuan itu. Ilmu ini cahayanya terang, nur, tidak akan turun lagi.
Tapi itulah dikatakan tadi syaratnya mesti diperingatkan. Mesti diperingatkan itu tentang mengawasi gerak-geri kita itu. Waktu kita mendengar ni, waktu kita bercakap ni, di mana pusatan tumpuan itu? Mudah ke kiri, mudah ke kanan, atau tetap pada yang satu itu? Penetapan itu, nak tambatkan penetapan itu. Kebanyakan kita ini pada peringkat awalnya, pertengahannya dan kesudahannya. Sebab amal ini gerak diam manusia, sukun harakat manusia itu sama ada amal, sama ada harakatul jismi awil qalbi, itu gerak yang bahasa jisim, yang pada zahir itu atau pada hati itu, ada baginya pertengahan bagi amal, ada baginya permulaan bagi amal, ada baginya kesudahan bagi amal. Jadi amal permulaan, pertengahan dan kesudahan. Di mana kita?